សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះជួបគ្នាសារជាថ្មីទៀតហើយជាមួយនឹង Channel Raza Gaming ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងយក tool របស់ Stick Marker ដើម្បីបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយនៅក្នុង tool នេះមាន function មួយចំនួនដែលយើងដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ហើយ tool នឹងមានដូចជាទី1ខ្ញុំឃើញការឆាតពាក្យ J គ្នាណានៅក្នុង JX មានន័យថាពាក្យបិទ function ឲ្យយើងប្រើប្រាស់ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រើ tool នឹងយើងអាចចង់ឆាតមួយក្បាលដែរគឺតាមចិត្តរបស់យើងហើយ tool មួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងអ្នកដែលផ្លេច password item ណាហើយតែយើងគួរធ្វើមិនបីសិនយើង break គឺមួយអាទិត្យប៉ុន្តែក្នុង tool នេះគឺយើងអាចយកitem នៅក្នុង item keeper ដែលមិនចាំបាច់ស្គាល់ password ក៏យើងអាចយកចេញបានដែរណាហើយមាន tool មួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងយើងនេះណាយើងមានសេះរបស់ដប់យើងអាចយកសេះរបស់ដប់មកជីកខ្លាយជាតម្រៃអីចឹងណាណាហើយឥឡូវយើងចូលទៅមើល tool របស់គ្នាហើយដំបូងខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ tool នេះយើងត្រូវស្គាល់ location របស់ JX សិនយើងចូលមកហើយយើង download tool នឹងយកមកប្រើ tool ខ្ញុំបាន download រួចហើយនេះ open មកអូខេនេះ toolហើយដាក់វាចូលនៅក្នុង folder JX ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តិចណាហេតុអីក៏នៅពេលដែលខ្ញុំទម្លាក់ចូលទៅវាចេញពាក្យ continue មានថាចំពោះ window មួយចំនួនវាបាន block ដោយ user នេះ user administrator នេះមានថាវានឹងនេះ permit នេះមានន័យថាវា block ដែលយើងចូលទេតែបើសិនយើងចង់ឲ្យចូល okay continue ប៉ុន្តែ window ខ្លះដូចជា window 7ឬក៏ window XP អីវាអាចតម្រូវទេអញ្ចឹងយើងជិះ continue អញ្ចឹងមកโอเคបន្ទាប់ពីការចូលរួចខ្ញុំសូមបរិញ្ញាចោលអស់សិនដោយសារខ្ញុំយករួចហើយនេះបន្ទាប់ពីចូលនឹងរួចយើងធ្វើការបើកកម្មវិធីហ្នឹងហើយ mouse ស្ដាំយកពាក្យ cran administrator នេះទុកមកស្ទុបសិនโอเคបន្ទាប់ហើយនេះបន្ទាប់ពីវាដែរយើងចុច start នេះឃើញទេ start មកនេះហានចេញចេញមកហើយនេះបន្ទាប់ហើយយើងចុចបច្ចេកទេសនេះទៅបីជាវាអសរចិនក៏ដោយប៉ុន្តែយើងចូលទៅក្នុងហ្នឹងគឺស្ថិតនៅកូដខ្មែរទាំងអស់នេះយើងរើសមកនៅកូដយើងចង់លេខចង់លេខកូដក៏បានដែរហើយខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍នៅក្នុងកូដដងចាស់ណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ account របស់ខ្ញុំអូខេនេះ password នេះចូលមកហើយខ្ញុំចូលដល់ហើយនេះឃើញហើយអញ្ចឹងមានថាខ្ញុំនឹងបើក function tool ហ្នឹងឲ្យមើលនេះនេះគឺជាអ្នកបង្កើតអ្នកបង្កើត tool ហ្នឹងឈ្មោះ tag master ហើយខ្ញុំនេះគាត់ថាដូចខ្ញុំតែប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំដឹងអ្វីតែថ្មីតែផ្លាច់ខ្ញុំនឹងយកមក share អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងដូចគ្នាហើយជួនកាលអ្នកខ្លះណាក៏ដឹងដែរប៉ុន្តែក៏អត់យកមក share ដែរដូចតែតែប្រាប់ចឹងក៏ចូលចិត្ត keep ខ្លួនគាត់ណាប៉ុន្តែចំពោះខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំ share ហើយយើងនេះ loading នេះមកគេឃើញទេយើង loading ចឹងរួចនេះវាមាន tool មួយចំនួននេះខ្លះនេះយើងចុចមកមានន័យថា delete ឈ្មោះនេះ delete ឈ្មោះលោកនេះណា hero ឈ្មោះ online ចឹងអូខេយើងចុចតែនេះបន្ទាប់មកយើង copy code នេះមកផាឡៃនេះហើយ enter ឃើញខ្ញុំបាត់ឈ្មោះហើយនេះបាត់ឈ្មោះណាមកដែរឃើញហ្នឹងមួយហើយមួយទៀតនេះឡៃនេះខ្ញុំប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាថាឆាតពីនេះឆាត bad word មានថាយើងជេណាឧទាហរណ៍ជេចេះអាពាក្យហ្នឹងវាឲ្យឃើញពេលយើង save នេះឲ្យចេញខ្ញុំយុឃើញប៉ុន្តែបើទៅយើងគ្រីសអានេះមកណាចង់ឆាតដើម្បីទៅបានតាមចិត្តយើងនេះឃើញទេមកស្រឡាញ់ឃើញមកស្រឡាញ់ហើយមួយទៀត tool មួយនេះដែរចំពោះខ្ញុំប្រហែល56អញ្ចឹងគឺធម្មតាយើងឆាតបរិការទេមែនទេគឺថាហើយណានេះដាក់ឆាតប្រហែល60ប៉ុន្តែបើសិនតែយើងចង់ឆាតមើលនេះអូខេគ្លីកដាក់នេះមកនេះអញ្ចឹងលេងខ្វល់ level ហើយឲ្យដល់20យ៉ាងលើឆាតមកស្រឡាញ់ឃើញទេជេរអូគេឆាតជេរខ្ញុំវិញទៀតឡើយហើយនេះមកចំណុចទៀតកន្លែងនេះដែលខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរថាបើសិនជាយើងមានសេះលោក10គ្រីសទៅកន្លែងនេះមកណា
chẳng cái miền này thay những cái này nó rất về cắt chia rút đồng rầy chia đôi cho mà sò chẳng hạn nè bạn tại đây tại sao nhỏ miền xa đại ủ cái ho này nó như mưa bàn đây nè hay cái này nè miền này thay này à cái này cái dân đô chứ một thế mà chọn đô thế à đấy miền này thay cả cái này pro tập pro cái này chả thằng pro pro hay cái này hết bàn chẳng hạn nè đấy cha chia xa chân này nhưng mà tất cả này thế miền này nhân tập này nó như ta bị cất thả lo các bạn cất thả cọ các bạn này, nè, bạn thấy cả nhóm bây giờ bạn này còn tiếng ngọc này thả, và sân chơi này miền thu này prà hơi nè, ai dương mình cù từ dễ biểu mà đã có ta xây dựng thêm ghế, nè, chứ mấy thả nó bây giờ miền thu này khởi tham gia không nè, chạm mặt trái như thế này, nè, mặt trái nhé, để sao bây giờ password, bạn đang bây giờ dùng trang dấu nè, click máu, nè, hay chồi máu này. Chạp nó tới lẽ đục bật này hả tới lẽ thấy lẽ bán từ mà ra lại thấy nhé nè hình chẳng thấy bây giờ cọ lại nâng à lớn nhất cả đấy chứ mà sân đạn xó bật bài hả tại mà sân nó không đi vô trên cái tệch miền sọ thấy nhé ơi không số mà lớn thì con hiện tình ai vừa ca prong bị giặt chỉ muốn ca xe hero tại kia lấy nè thôi bây giờ dương ở trap password kia cái đó đấy còn ta kia ai nhau vô ai thêm dưỡng mà là xa kê pra cảm thi mỗi lần hay tâm bất cảm thi nâng là bất sân thì không mặt xe có mình cái đằng này trong giấy tha bởi nhiều mặt xe mình kia đặt đắng hay nhẹ đặt thả ọt đắng nâng là ta ở kia lụi bảng nhưng chân nhẹ đặt thả đằng vì cảm thi nâng đa thử lụi bọn kê tì nhưng chân bắn nhầm vô cảm thi nâng mặt xe này ngọt nhẹ đằng hay cái này mình ta chỉ cả đồ PK bán đường thầm đá hero dưới nó bê để chỗ bạ hài hero không là tầm chỗ bạ đấy chẳng nhầm đồ cả dương ấy đôi PK tới PK mà nào mà lương mày to ấy giống này hay bật toát máu dương luôn chạm bay để tiền về đồ mình bàn tay bà sân để dương kri hả mới thế nè dương chọn đôi tao PK bay sai ấy cái đó này dương return the hero mà PK thầm nào bên đường rồi nè đang bị lỗi lại nâng hay thu pin đến nhà mặt cho bạn này xong tốt không đấy thu lấy chiếc ca si đi vặt online hay những cái thang đẹp ngọt này mà chẳng muốn phải trận đằng ấy xem tôi nhầm xong mặt xong đây thì hay để có cái hai trận đăng này mẹ này để tôi tưởng đăng ca sĩ để bạn online cho mọi người ta này nâng còn nó chỉ để bạc ca cam thì chỉ cần dùng được cái mà sĩ để bạn online mình phim nghề sử dụng lắm thì chỉ để bạc ca đấy hay dùng cái dùng kri dùng mấy dùng ic cho mọi ta được bạn cho được kri hiện mới đấy cho ta được mắc cái miền đấy thì sĩ để bạn online cái thầm đã ta nữa ở nè ở đại vô bà này cái chẳng lại nó có việc cho nội dương nguy đại nè anh ấy xin đâu địa lý anh ấy xin là chuyển đồ trong miền bay anh ấy xin để dương ai ta xin bàn hả cái này anh ấy chơi cả ta xin ra trả miền thao bây giờ giờ đâu có số vợ ba tuần bốn nè nè lại nhé chương mơ cho mà sao chẳng được rồi chúng tôi có nhóm ọt trăm trọng nâng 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 đây trăm bạch bụi họ đây hay nên mới tiện cái này mình đã thả thâu lên mình thả phải chạy nó sọp chả chả là chị em gần bạn bật tao kính hãy nhìn chỗ tầm mới sọp tìm mới tục tri với hãy tầm mật tùng để chạy nhé hoặc lươn thế nè sao chị ấy thêm là chị em bạn bật nè cái này extend ra đó cái đồ nhòa này mặc đồ chẳng hết nè hả đi pram chẳng hết nè thế nhé chat này mình làm nhạc là nào bằng cái nào có mặt thằng này chat này chỉ chat cho chim ở trên thế về đó về cho chat trên group ở tên là ba chim ở trên ấy hero mình tăng vào mạng trong rồi hero vào đây ở chỗ mà rồng vùng này chắc là này theo đá nữa chỉ bàn chim pin được không nhỉ phí đi sau đây chị ấy thêm chat chat thế chị vẫn chà chà là chị ẩm bật thơ bảo ẩm đấy cá muốn nó lên nạ bẹt là nó lên nạ bẹt các bạn đấy nó sẽ làm lên nạ bẹt lên nạ riêng đồ VIP point nhất nè nè hay bảo ẩm mình nâng mình hãy bây giờ chọn lưu viết thức về lần đồng ai thêm nào thì chạy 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 chẳng nè mấy ý à chat anh ấy ở liên xa Krista ấy anh đang dùng sạp dùng đồ vô tập đồ vô à star về chấm đó sạp dùng đồ vô áo sky pad hay nâng khẩu áo và pad để chẳng bạn học ở bạn chơi để chẳng cái này nên sao được chia item cha cha đấy
xa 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 thế thì bốn nít sao để trẻ thêm cho cha để dùng đồ nít y vẫn nên dùng lịch thợ bàn này này lại nhà mặt trăng ta biết nó sẽ vỡ nè thì nhập lịch lại yêu bị để trẻ thêm dùng tàu đồ thì chỉ sao có bỏ chỉ thế nít trẻ sẽ phao những thợ lên là giờ sẽ phao cả một đồ nào là phản xiêm ta là bài dương đồ chỉ là một chế về miếng là cả một này hay là chị em bật ở hải hấp tập bây giờ lên thì thấy một thằng cực mạch thế bây giờ sạc ấy cái nhóm mặt hạt đằng này này cái lái này mê thang nè ô tô không muốn nhóm mặt đai lên nhà sớm có nhóm mặt đằng ta lên là biếp nào đấy hay nè ngọt này ai download hay giờ tech luôn anh bạn chẳng là nhóm mặt chạy lên này trong bộ asset cái nhóm mặt đai lên nè hero asset nè ngọt này ai thử tech được luôn anh bạn cái này cần là ô tô đồ áo thế đồ áo bạn chặt bạn học bạn ấy nữa chương trăm bạch ba các bạn này ô tô chat nên người ta chương còn tại chọn mà bia bạn chat bàn chương này nhưng xong xa thích để lên xem này ok nên người ta phải lên đây hay là ô tô chat chẳng thế nào nhưng chẳng chạp bò chạp ấy nè hay nè nhưng chạy tính nè nè lấy cốt chạp bò nè chẳng là vô phản ứng tờ vầy thì chẳng là chạp bò bà nè nhưng chẳng thu nâng dân miên phạm sân mà chẳng hồn nâng và phản ứng tích hay chẳng bò lên nè cả download nhằm đạp cái nào video mặc nhớ hay bà sân miên phản hại thì à tôn ca bà bà lên nâng cái nhóm bà sân chạy bà nè cảm thấy nâng nè phần tay ra là bà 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 công chế chỉ mọi hero kia lấy và sẵn để dùng ở score kia chứ mà bộ và sẵn cảm thấy đi chậm làm nó được cần để chán nên là thôi rồi nhận để lên mà cho nó mình hạn được pay ấy ai lựa gì ai thêm chưa người chứ hết à tụi bây giờ tụi nó ai thêm cái bài đã đây ok à con mình tập nâng thế hay xong chui subscribe nó channel box trong phong hay xong chui đăng của đăng phong hay bà sẵn chỉ cả lại riêng bạn đã được đăng ở bên được nhóm mình nó phải phong hay khi nhóm nền tảng nền tảng bạn đăng bạn mở môn kề hay xong xong chuyện là mà xa thì đó là cam thi đấy chứ cam thi nè nè bậc cao cứ master master đấy còn cái này bậc cao hay vậy thì trong thuộc video đấy còn là chỉ cả xe nền tảng thì bạn đăng đi con bye bye.